Dan 3 gubljenja ove ogromne škembe. Danas vam želim pokazati kako ja to izgledam. Znači, ako ne pratite serijal, imam 116 kila i želim vam pokazati zapravo kako ja izgledam. Realno izgledam bucmast, točnije debelo. Ovo sam ja. Noge imam prirodno jake, još od nogometa, tako da one su mi dobre, ali vidite ovo. Znači, brat bratu ima me. Ruke, da se u rukama to odraditi, to nije problem. I još vam želim pokazati koliko mogu, na primjer, sklekova. Okej, ljudi, znači, nemojte mi osuđivati sklekova, znači, ne mogu ovakve sklekove, jednostavno nemam snage za to, znači, nema Boga da radim ovakve sklekove. Tako da sad ću raditi one široke, evo. Znači, takve mogu raditi, ali takvih mogu napraviti premalo. Što se tiče trbušnjaka, to još i mogu donekle, tipa 20-ak i onda se zadišem i umirem. Doma imam ove ovdje bučice, tako da za sad će mi to biti to. Za sad ću te dvije bučice koristiti koje imam i vidjet ćemo. Od sutra krećemo ozbiljno vježbanje, tako da sutra će biti zanimljiviji video.